Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, 20 шықәса инареиҳаны аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп. Иахҳаҳгаз рацәоуп. Ҳацәкра иабзоураны ҳаиааит аибашьраҿы. Акагь ҳмыхьит аблокада аан, иҳауит азхаҵара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны иаланагалеит имаҷымкәан Урыстәылатәи афинанс цхыраара. Уи зныԥшыз шьоук ҟалеит, аха еиҳауп зыԥсҭазаара шыҟаз иаанхаз. Сара сықәгыларақәа рҿы акырџьара исҳәахьеит, урҭ аԥарақәа иашарыла ҳхы иаҳархәароуп ҳәа, ҳекономика аиҭашьақәыргыларахь ирхатәуп ҳәа. Иҳацхраауа, еснагь ҳнапы нарымҵакуа аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Уи иаанагаӡом ацхыраара мап ацәаҳкуеит ҳәа. Уи иацаҳҵароуп ҳара ҳхатәы лшарақәа. Ҳшьамхы еиқәыршәны аӡәы акы анбаҳаиҭо ҳәа ҳазтәаӡом. Ҳаԥхӡашала, ҳџьабаала иҳарҳауа амал иаҳа пату ҳзақәлоит, иаҳа ҳахӡыӡаауа ҳҟалоит. Атәым ҳәынҭқаррақәагьы иаҳа даҽакала ҳагәра рго иалагоит. Абра иазгәасҭар сҭахуп, иара Урыстәылагьы иахьа аҭагылазаашьа шымариам. Уи акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны. Уи ҳаргьы иаҳнымԥшыр залшаӡом. Сынтәатәи ашықәс иаҳнарбеит ҳҳәынҭқарра ишалшо ахныҟәгара. Иҟаҵоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа. Акыр шықәса ҳхатәы биуџьет анагӡара ҳақәшәомызт, Урыстәылатәи аԥарақәа ҳрықәгәыӷны. Иаҳмҳәарц залшом, 2009 шықәса раахыс Урыстәылантәи ишҳауо афинанстә цхыраара ҩ-хырхарҭак рыла. Актәи ахырхарҭахь иаҵанакуеит амчратә, акультуратә, агәабзиарахьчаратә, аҵарадырратә усбарҭақәа русзуҩцәа ироуа ауалафахәы. Аҩбатәи ахырхарҭа ҳаекономикатә ҿиара иазку аԥарақәа роуп. Ари ашықәс азы, уаанӡа ишазгәасҭахьоу еиԥш, аекономика аиҭашьақәыргыларазын иарбаз ацхыраара ҳмоуит. Уи иахҟьаны ҳбиуџьет анагӡара уадаҩхеит. Аха иҳалҳаршеит жәымзтәи ауал шәахтәқәа 500 миллион мааҭ рыла еиҳаны реизгара, иҳаҩсыз ашықәс аасҭа. Ҳаҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа ауалафахәқәа рыҭара, атәанчаҩцәа рԥарақәа рызшәара. Иҳалшеит аусӡбарҭеи апрокуратуреи аусзуҩцәеи руалафахәқәа рышьҭыхра. Гагреи Гәдоуҭеи араионқәа, ақалақь Аҟәа абиуџьет усзуҩцәа руалафахәқәа шьҭыхны рыҭара ҳаҿуп. Егьырҭ араионқәа рҿгьы урҭ аусқәа рыӡбара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳхатәы ԥарала ҳаҿуп аӡи афымцеи лашара мҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара. Иаԥыхуп абжьаратә школқәа рҿы ахәыҷқәа рҭаацәа иршәоз аԥара. Иааиуа ашықәс нахыс, закәанла ишьақәыргыланы, иаанкылахоит ашәахтәқәа ақыҭанхаҩ иҵанакуа адгьыл азы. Ирхынҳәуп 500 миллион мааҭ рҟынӡа акредит ԥарақәа, уалла акыр шықәса аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ирықәыз. 200 миллион мааҭ иахьа абанк аҟынтәи рыҭара иалагеит. Имаҷу насгьы абжьаратә бизнес арҿиаразы. Ҳҽазаҳшәоит 2016-тәи ашықәс абиуџьет ҩынтә инарзынаԥшуа рыла аизырҳара. Иаҳӡаӡом, иҟаҵоу макьана ирацәам. Иахәҭоуп еиҳаны аусура. Аха шықәсык ала ицәгьоуп аусқәа зегьы рынагӡара. Иахьатәи аппозициаҿы зхы еидызкылаз, здунеихәаԥшра еиԥшым, дара рхаҭагьы агәра рымгар ҟаларын, ас еиԥш аидгылара рыҩныҵҟа иҟалоит ҳәан. Аха ус иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа рызҭаз акы ыҟоуп. Уи иахьатәи аиҳабыра, сара раԥхьа снаргыланы, ҳазҿу аусқәа рхахьы ирзаагом. Ирҭахым ҳазлагаз аиҭакрақәа. Иџьоушьаша, иахьа Урыстәылеи ҳареи иҳабжьаҳҵо аусурақәа акритика рзыруеит. Уи аамҭазын дара ҵыхәаԥҵәарада Урыстәылаҟа амҩа иқәуп. Уа иахьнеиуа иреилдыркаарц иаҿуп, дара иахьа Аԥсны анапхгараҿы иҟазҭгьы, ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа шеиӷьхоз ала. ҳажәлар ахҷаҭ ишаладыртәоз. Имариагәышьоуп аӡә ималала аҭхаџьра. Иҟоуп иахьа аиашазы иҳабжьаҳҵо аиқәышаҳаҭрақәа ҳанрылацәажәо, аимак-аиҿак анырхылҿиаауа. Аха уи иаанагомызт ҳҭагылазаашьа цәгьахоит ҳәан. Ианакәызаалак иаадыруазароуп. Узацәажәо уеиликаарц азын, иумазароуп ухаҿыԥшра аазырԥшуа агәаанагарақәа. Урҭ принципиалла рызныҟәара ҳазыхиазароуп. Аха иаҳхаҳмыршҭыроуп Урыстәылагьы ишамоу ахатәы геополитикатә ҳәынҭқарратә интересқәа. Урҭ ҳаргәыҵасыртә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳамгароуп. Иахьа иҳамоуп ашанс ду. Урыстәыла адгылара иҳанаҭои ҳара ҳресурсқәеи неилаҵаны, уаҩҵас ҳхы ианаҳзархәа, инаӡоит зқьышықәсала ҳажәлар ззықәԥоз ахықәкы, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара. Шәааи, нас, абарҭ аусқәа ҟалартә еиԥш, ҳхы мҩаԥаҳгап. Ҳхатәы интересқәа ҳарҟәаҵны, ҳазхәыцып ҳхәыҷқәа уаҵәтәи ирԥеиԥш. Ҳажәлар ҟәыӷоуп, рдоуҳамч ӷәӷәоуп, агәра згоит зегь шҳалшо. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа азин зласынаҭо ала, исылшо зегь ҟасҵоит аҭагылазаашьа аҭышәантәаларазы, ажәлар ршәарҭадара ахьчаразы. Иҭабуп.